Абон Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты уыд семинар. Снысан ӕй кодтой зындгонд французаг ахуыргонд Жорж Дюмезилы райгуырды 102 азы бонмӕ. Семинар арӕзт ӕрцыд ирон филологи ӕмӕ скифаг-алайнаг иртӕстыты центры хъӕппӕрисӕй. Фембӕлд ӕрбангом кодта куыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ иртасджыты, афтӕ историкты дӕр. Семинары байхъуыстой докладтӕм, уӕлдай цымыдисаг уыд Цыбырты Людвиджы доклад. Абайты Васойы архивимӕ кусгӕйӕ ссардта Жорж Дюмезилы фыстӕджытӕ Абайты Васомӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 21 фыстӕджы. Скодтой сын анализ. Йӕ хатдзӕгтимӕ базонгӕ кодта семинары архайджыты. Докладтӕ ма бакастысты ирон филологийы доценттӕ ӕмӕ хайӕдты разамонджытӕ. Уыдон дӕр стыр аргъ скодтой Жорж Дюмезилы куыстӕн. Ӕрдзырдтой Нарты кадджытӕ иртасыны хъуыддагмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Уазджыты хсӕн уыд Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы минӕвар Сӕлбиты Тамир дӕр. Йӕ чиныг, йӕ чиныг Триптихы фыста Абайты Васойы ӕмӕ Жорж Дюмезилы фыццаг фембӕлды тыххӕй. Семинары архайджытӕ Жорж Дюмезилы тыххӕй бирӕ ног цымыдисаг цаутӕ базыдтой. Наукӕмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Нымад у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕймагыл.